said na gbe? Who said na gbe? Who said na you be sọ̀rọ̀ ìhàn o? Oh my God. Okpiocha. Okpiocha. A man that is not in charge. Okpele ti control Omokhai. Ambrose Rena. Who said na gbe? Who said na gbe? Who said na you be sọ̀rọ̀ ìhàn o? A solo. If you are a man here, say you be man, you dey watch me now. You are in charge of your home. Now, who said na gbe? Who said na gbe? Who said na you be sọ̀rọ̀ ìhàn o? Ah! Ambrose Rena. Who said na gbe? Who said na gbe? Who said na you be sọ̀rọ̀ ìhàn o? Okpiocha. Okpiocha. Good afternoon, my people. Okpele ti control. Good afternoon, good evening. Welcome, welcome, welcome. Ambrose, oh, Okpiocha. Who said na gbe? Who said na gbe? Who said na you be sọ̀rọ̀ ìhàn o? Yes, it's true. Ah! Ambrose Rena. Who said na gbe? Who said na gbe? Who said na you be sọ̀rọ̀ ìhàn o? Share the video. A man that is not in charge. Okpele ti control Omokhai. Ambrose Rena. Who said na gbe? Who said na gbe? Who said na you be sọ̀rọ̀ ìhàn o? If you are a man here, say you be man, you dey watch me now. You are in Welcome, charge of guys. Share the video. Sirena. Who said na gbe? Who said na gbe? Who said na you be sọ̀rọ̀ ìhàn o? Good afternoon. Good afternoon. Ambrose Rena. Who said na gbe? Who said na gbe? Who said na you be sọ̀rọ̀ ìhàn o? Oh. Okpiocha. Okpiocha. Mommy, pretty Stella, good afternoon. Okpele ti control Omokhai. That's another reggae tune from Abat Obaze. Yes. Okpia no war. Useless Awuyori. Good afternoon, people. Share the video. So that baby don't come. Yes, so EJ man. I will say come later. Hira man. Share the video and let's move. Share the video as well. If you dey YouTube anywhere, you share. Anywhere you dey, we move. Share the video as we move. My people, my popo, my popo, make una come. My popo, my popo. My beautiful lady. Let me first talk about that one. You want to see? There is something. Ayo Yowani Poppy. Ayo Yowani Poppy. See, see. Wawa eko, wawa tu ego do. Wala de wa do gbele gbo wa. That's it. My beautiful mommy, thank you very much for sending me this write-up. Me, I mo fẹ́ all digress into this one. Mo fẹ́ enter their life on this one. This write-up, this one so. Don't know if you can read. Okwesho. Why this thing no dey show konyo? Are you guys seeing it? Are you seeing it? I'm not seeing. I no dey see am say e dey show. Are you seeing it? I think now. Are you seeing it? Now, one, I don't know. I don't know the blogger. Hi, Faith Beauty Class, Mommy, Kate Bello. How are you? Welcome, sweetie. Na about, you know say, una know say confusion don enter their midst. Confusion don enter their midst. They are now eating their share, chopping rat, killing fly and chopping it. You guys know that. No, anybody wey dem say dem wan beat me for my truth. No, me I tell matter. You say you wan beat me. Later, you must talk say Sarah was right. And Sarah is still right. Yes. Of course, I was right. Of course, I am still right. It's just that your mama and you were looking for. Because my love baby, nobody love her genuinely. She were looking for love and support from different corner. I don't know who she want pepper. Share this video for me. Like and love. Make una come see wetin Ayoyowa supporter write. Thank you, mommy, for sending it to me. I see her now. He say, this one Ayoyowa supporter o. The same person wey e write go give Izzy Ogbede that time, which day here say, make Izzy Ogbede no ever, ever analyze anything wey concern Ayoyowa. Na him. Sarah was very right about them. Who dey talk now? Who dey talk say Sarah is right about them now? Ketekia the Hakuna Matata. Ekia slave with others, right? He say, these are the same people. Ah, when you beat me for my truth, you must come, ah, you must say it, loud it. These are the same people that were telling me that me I be bad friend. Ah, I thought una say una go meet Ketekia. Una go meet person like Ketekia so that, eh, you go know as bad friend be. The same people that were calling me bad friend because they won't support. They won't make Ketekia dey their side, make they come dey fight. God that they beat me. God that they beat Rita, God that they beat my sister Lolo, you know. Now the people. How many hours ago? 19 minutes ago. Maybe don reach 1 hour now. He said me, Sarah was right about them. Sarah really know them well, well, but nobody believe her. Good morning, sweetie. See, and na the write up be this. The people wey dey support Ayoyowa say, wetin I talk about Ketekia when I dey talk since. Sarah, moi, I am right, I was right, I am still right. But nobody believe. Eh, wait, una now you wan talk am? Are you just waking up? Oh! Really? He said Sarah was right about Ketekia the Hakuna Matata. When he carry mama come do ashewo for Europe. Eh? Ah. See am here, see the write up. About them. Why? Because now e don reach their turn. E don reach their turn. Why e be say if the thing never reach una turn? Omo na sunu that one, eh? Una dey say person dey lie. No be the same you talk say I be bad friend. Say I was a bad friend to Ketekia. Because who me no gbua or areva be. You see person dey do evil, dey plan different to even wan kill you as a friend. You go dey there. No be the same you and all that. They write and say, Sarah na bad friend. He was a bad friend. And now you were saying, oh, because say he don dey do am to una now. Ketekia is now doing it to you guys now. And now you dey say me right. Of course, you must tell me say I right. Because who matter in a Izzy own dey come. You see as I dey talk am so. Ekia slave own dey come. Ekia slave. Na Ekia slave, eh? Na e go design Ketekia last last on this media. Go and mark it. Akete, Ekia slave will come and kneel down and say, Sarah, you were right, and you are right, and you continue to be right. Make the guy that do evil first, yes. Ayo, yo, we can take care. They never plan am before. All of them never gang up do evil before. Now you want to say Sarah right. Eh? Oh, I'm so Tanya. Because the time when I dey talk am that time, where Ketekia, Ketekia. Say I never see person. I never, since when I dey jam friend like that, I never see. Sarah, I know say you no dey lie. No, no be una sweetie. This one I hear people dey talk to. I know now. Thank you, sweetie Jenny. See am o, na now that the rat dey go up and down o. I beg you. Wasila go do make una collect am. Wa wa vio woto woto. He don do the same thing to you. Okay, because they don do am to your mama now, now you know say I was right. But before una dey say I be bad friend. Because when you enter, emi na omemie. He go sell gbe no when you enter. Why I go talk am? Ah, ose ga gbua. I know that Hakuna Matata from Adams. I did not know her from Adams. Una say why I go talk? Say Ketekia na evil. And today now, I dey hear dem dey cry up and down because Ketekia don dey do am. Ketekia don dey do. Ayewa body dey hot. Monekia body orinyo. Oja. Ah. Una say I be lie lie na say, okay, no say na me be bad friend ko say I dey even dey jealous the Hakuna Matata. Eh? They say I come dey jealous Ketekia when he enter Europe 1960 up till now. To wa wo bo wo we. You know wetin me jealous eh? Sarah is a bad na Sarah. He no get pikin, ke get pikin. He no get husband, ke get na dey jealous. And una dey talk today say, ah, even if na 10 years, una must talk am. Thank you for that. All of that twin twin. Yes now. EJ man. Now. Thank you, my lady, for screenshotting it. Now, person say na screenshot am. You know, most of the time when you go dey talk, some people no dey take o. They will just want to fall victim. Even the Ayoyowa. Ayoyowa was thinking me, I was talking on her favor. I was not talking on her favor. I talk wetin my eye reach, wetin my eye see, wetin my ear hear. I no talk for your favor na what bear you are. Because he wan gather them, make them many. So that no make a now na you go cry. Oh, we are so why you are. Ijene. Oh, we are so who. I said it. I come talk say, una know that time I said it that. See wetin Ketekia plan for my president to do say me I even put money to me Ayowa dey poto. Ayowa come whether I don't want to feel say me dey support her, I no know. Whether I gonna feel say me dey talk for her favor, I can never talk for your favor. Now what do na just the truth. Na the truth. Na just the truth because I got don't level I they no dey beat auto level. Omo na temata. Iye ko no temata wa gbe. But who wa mo so mi o e gbe. My darling sister, mommy is good. Hello, my beautiful mommy, Faith Beauty Class. Oh, brother, na me speak am. Always speak am, mommy. Faith Beauty Class is in the building. Wey be say they come dey, this thing dey shock me o. Ah. Wey be say they come dey, anyway, sha, e no too surprise me because I know say na so they be. Yes. Okay, na now they come know say you dey talk truth. Na now that they cry, they say Sarah was right. Ah, yeah, okay, na now they see road. Na now the Osinye Gbene. They wan come talk say e open, abi wetin? He don't know, he don dey reach their body, he don dey reach their body. He don dey reach their body. Yes, he don dey reach am. Egbin ani. Sarah na lie lie, Sarah na evil friend. Wey be say wetin Sarah eye see. Now I talk. Sarah talk. Person wey never even see am before. Na from distance. You come say you wan come carry chest take face wetin she no know anything about. Na Faith Beauty Class when see one na e dey line. I wan use opportunity take talk to the other one, wetin they call am, wey dey preach about Ekia today. I wan use opportunity. Me person wey no talk, no be mumu. I no talk, that one no mean say I be mumu, I be fool. No worry. When she join that one, join Ketekia, dey fight me for no reason. For our information, na she come dey preach out. Make you praise Ebola. Make you, no, I say Ebola. Make you praise Akara. Make you say hallelujah. That one don frustrate. For your information, my Akara now dey swear for Ketekia and the family. Unless say dem no chop my money, unless say Ketekia brother wey dey in South Africa, I no use my money be take say I want to carry am come from South Africa enter abroad. Yes, unless say dem no chop my Akara money, na my Akara now take swear for them. You get it? If you no get am, forget about it. Because when you come out, dey begin dey face wetin you no know about. You see Sarah wey just see the something, wey be say everything happen for her present. You say wetin Sarah know. Una say wetin Sarah know, say Sarah na bad person. Una wey no know anything about how the Are you tire? Una carry am for head like gala. Today nko? Eh? They have left you behind. They have left you behind. Na now una wan come dey talk. Make una forget about una write up, make una enter house. Make dem enter house, make dem go receive am woto woto. If dem dey find who wan fight for them, na dem go dey come tell. Dem yo carry, if you come there, say you come beg, dem yo carry you enter house. See them now, all of them wey kneel down, go dey beg. Today nko? All of them don dey chop their shit. All of them wey say na faith o, na faith and love na im save me o. Who come dey send una now? Ah, okay, that's another good point. Who come send them now? Another good point. They come kneel down. Say na faith and lolo. Na friend o, na good I do for friend o, na good I do for faith o. Na faith cause am o. Who come send una this time around? Maybe na your spirit o. Wey don die. Hey! Oga log igbo ozedo. The thing, e go backfire for all of them. Me wey no talk, wey be say dem gather, dem say dem wan fight me. Wey una no know the way wey something dey happen. All of them wey open their mouth take mock my mother, they will pay for it dearly. Ketekia number one. Ketekia never even old. Ketekia don blind. No know the way wey the thing take happen. Akara ime eme ya mwe pok biyan, yan akara me. Of course. Awario. So make Izzy Ogbede know say she dey swear for Ketekia brother indirectly because iga akara no. Yes. Yes. That's who will be my sister. Yes. Continue. Thank you very much. Now, Sarah, you are right. Sarah, you were right. Of course, I am right. Of course, I am right. Now, you were puppy o. 'Cause you know now, they always say, if you never reach some people body, you say you won't come tell me. You see that idiot, that green toto when the UK, that one. Emi no jinye fi mu ye yo yema na re wani. Oni. Yema lose blood, he say. That one no even, that one suppose even you, or how can you wear your tie? Yes. Because I never see where person when he experience something different, crawl, crawl, you come dey tell me say, me no know wetin me dey talk. Ekia slave. You and Ketekia, wanya gbele. You see this media? E say spirit. A spirit ere media now. If una know the spirit wey dey this media. E say mani kulere ma. Ekia slave, ugwe egwe. Agugwe no ro. Oye igbo. Ugwe awu to we agwale nu aye ma gbungwe. And you will come and kneel down and beg Sarah for telling Sarah that I did not know what I was saying. Because Mrs. I too know when we go here na wa bera. Na wa bear you are. He come dey talk for faith. They won't come dey talk. Say na so faith. Wetin you were you there? Na Facebook friend wey you dey do now, now you go take blast Ketekia. Facebook friend wey una dey do now. Yeah, come here, I call you. Emi orere nu we areji enere. Ama wo ma no wa mi krokro. When he dey relationship for how long? You come come out with your dead body. Wetin you know? E get David. How not a fian wu? When my fian wu go agbo vi wejua o. Eke asle wa fian wu. Idiot. He said, "Na so I tell the pikin." E no be woman na fian wu no. E no man na wu no. E no woman na wu no. When you gonna lose blood, you tell us say you not die. Cause telling me when me know wetin I dey talk, because I no know wetin I dey talk. Almost so soon. See the evidence here. Because who wire must to tie. See am, my beautiful lady, God will bless you. See am. Because Ahewa was looking for friendship, Sarah was right about them. Sarah really know them. Sarah really know them well, well. Ime oe. But nobody believes Sarah. No, how they go believe when they want gang up, they want come beat me. At the end of the day, we go he tie. How they go believe when they take care, hear you what they want come, say make they come. Ayo your wa. He want tell me that time, he say, the time when Ketekia dey plan, they won't kill him. Why me not talk and come out? What's the man about me? I don't tie. He said, why me not talk? I said, I dey talk for a favor. Oh, boy. Ogi me was so fine. Me marry me marry me yo na be my own. And he mad that one. Oh, boy. Why for what? What's my business? You think I was talking on your favor? Well, boy. What you think I was talking on your favor? I just dey tell the truth when it happen. Today, uncle. Ni e mama dawe. If only you know. Ketekia. Ketekia. Hakuna matata. Hakuna matoto. Hakuna matoto. And you know where Faith here? You won't come dey talk. Ayo, you were gonna beat Faith. Because they Ketekia won't come join her now. He won't come dey fight. Ayo, you were gonna come at the big Faith, mama. Ayo, Ketekia when he come mama face, mama Faith no dey see. Ketekia never, oh, Ketekia don blind. Ketekia cannot drive without eyeglass. Ketekia never reach mama Faith age. She don blind. Ah, oh, wow, piri piri edege. Without glass, he no dey see road. You know now when I go do my driver license, you do all those tests. You do those tests. You know why I can drive? I dey drive with eyeglass. 'Cause they do my eye test. E dey kpoi. How ye kpoi? That's why I drive now without eyeglass. If I like, I put eyeglass. You know, you say that glass wey they customize, they put for your eye. In my way, because how we what they okay. Ketekia blind. Ketekia cannot drive without glass. Or wow. Edege say. He come dey laugh. They come dey mock Mama Faith. Say Mama Faith, Mama Faith wey don get grand, grand, grandchildren. I mean, no matter your honey. He, when Faith not talk, you think, oh, we take off. No! Ketekia asungu. Emi no mu like be that dog. Oh, ye be view. E no be say na joke. Share the video. The mumu leader that lead mumu followers. See, Anna, na leadership. Mumu, like, just imagine. Ayoyo, what they lead? Who they lead? Ketekia. No one from head to toe. How we have it to lead? I was like, wait, oh. To dey look Facebook say you dey catch cruise. Now make one mumu idiot. Person even get person like Ketekia. You know, it's very easy for you to see from outside. Yes. It's very easy for you to see from outside. Do I dig outside? Or dey easy. Yes, it's very easy. You can see from outside. You can listen. You can take from what people said. That's why you see some people, no matter how you talk reach, you dey talk the truth. They'll say na you be the bad person. When me know say na the truth that they talk, I no worry. Na time you will only take. They will come back and tell you that you were right. Because emi no mage, emi ne, asana ya gbijali. A ya gbiyawo. Because say ayo you want people. Iya deg ene na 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 say Sarah was right. Of course, you must give me the accolades. Cause say egbe egbe okuwa. I make una face the blues. Uwa agbele gbua. Yes. Uwa agbele gbua. Na e be the koko. You feel am? Yes, I am right. Ose gbugwa na ebe wa do me am right. That time wey say gbugwa baga wa na gather. You go come dey talk say all of us na this side you dey. Like really? I dey on my own, this media on my own. Everybody when e get sense for this media, they dey on their own. But and every no we can take care of money here, I don't know. And una go kill una self at the long run. Yes, at the long run. Mommy Mercy, good evening. How are you, Mommy? Please share the video and share this video. Share, share, share. Share the video. And like and love, share the video. Okay? The truth must be said. The truth is bitter. The truth is very bitter. But you must say the truth. If na lie, if na lie I talk all that time, say I lie. Let him a tory. Eh? If I come out today, they therefore they talk am today, say, because they see and say everything when I talk, even Okwebenya, e don dey do am like that, whether na their eye clear. Upon as they know say that evil idiot on this media say, Ejo Egbese. It's good afternoon, sir. Good afternoon. Good afternoon, my darling. Good afternoon. Please share the video in all the YouTube, Facebook, to Facebook, YouTube. Make una share am. We dey here. Una good afternoon, Siri. Good afternoon. How are you? So that's it, oh. Now I say make I carry this one come meet una first. Say, Egbe nye monekia. Emi na when I work paro. E don turn because na to do me bad, to do Lolo, na so na Lolo. Na so Lolo no get anybody, oh. Lolo no even want get anybody for this media. I'm not anybody, anybody out there, you. But you see how down. Me, I no want get anybody for this media. I want to egbe finish. Get person, ya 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 o area. Wetin I want to do? Eh, mani o wa. Ayo yo wa na wa pay you are. Now your people they say Sarah was right. Yes, I am right. I'm right. I was right and I continue to be right. Wa me me. Eh? Now I even say something. I say Sarah was right. Ma guna wa zi egbe. Is egbe wa me. You never even start the my swing. Yes. On my swing. And the same thing. What is it called? Ewi. Ewi Ofena rat. Ofena rat is regretting. Ofena rat, they regret. I know some people are angry. And there's some people they angry for B&B. B&B, this thing say B&B non-stop and they see right up and all those things. Ofena rat is regretting why insulting B&B. Ofena rat! Ofena rat is regretting why he insults. Because of my phone. Wetin you want to say? Wetin you know when you want to say B&B? They never know daughter. Nothing. No. No, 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 no. No, they never know daughter. It's just that he don't know now say Ofena rat don't get more enemy. Ogibun. The first the person when he get when they say people we know say people get enemy because of insult and all those things. First na Ayoyowa. First na Ayoyowa. Second na Ofena rat. Third na Ketekia. Say you no get content. Say you no get anything when you bring come they do. Say na to go dey insult people. To the extent, ema ya ni we say ne. E no get we ya e ya fe fe for Okpama veke. Okpama veke. No one remain. Ah, when it happened to Eddie Murphy, not being Eddie Murphy, we forgive Eddie Murphy. Yes, Eddie Murphy na baba na baba na baba till tomorrow. E no get we no fair day. E no fair day with Eddie Murphy. They no fair they do all those party party. So why we B&B? I will not blame B&B. Oh, may blame me. I will not blame Oviere, no. It's just that now is very good. Now e good. Because oh man, now e don get another enemy. Because dem feel say person wey no talk, say e no get wetin e wan do. E don see add another one join am now. Say B&B that time, Lady B&B that time. Say Oviere, when una know say no get, we no get another war for this media. And then una wey no now. Oh war. Social media praying, dem say na mistake. A mistake. Oji ya we godson. Na use am take do godson. So na mistake. Na Lady B&B see make. Na see make am use am do goddaughter, godson as well. When Lady B&B come be him godmother, him godmother, he come be useless godson. As Eddie Murphy regret am, up till today, Eddie Murphy, epa, our so, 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 remain so, so, so. Epa no forget anything. Na epa. As so, so, so dey regret am. Wey make am even know. Even this so, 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 you see dey do him own fine. E go be only am. Wey make am go do this e-goat. Ewi, take do godson. Na so B&B dey regret am, but Oviere no gree. Oviere gataban, eba, e don tey wey B&B dey regret am. Yes, e don tey wey Lady B&B dey regret am. But Ohanga get one. E go talk. When dem no get we dey talk now say, na so Eddie Murphy go arrest him mama na cause am. You dey craze. Uma gboviere yesterday before Oviere no win yama. Iye yan we mi no cry. Na today, e no get we dey cry dey go. Na so Eddie Murphy arrest him mama. Ogun ogbo, you know they talk and the thing happen. What's in when I tell you the name yasun we? Na say e go carry your useless mama Israel no pure, no war, no man train you well. That one when e happen, which now you gonna talk. The one when e happen since last year, you know where you have. Na so he beg am. Which kind useless beg be that? Now, e no get we say e no wan know anybody when e dey close to Lady B&B. Anybody wey dey close to am say because that one you come dey curse am. Say because person when e say e like B&B, anybody can say they like me. For because e dey find where e wan insult that woman. All of them they can't. E good. Agbon ya be mi one. Unwe ege na keta weta mwe bog buwe. Nobody believe. Now e don clear say Eke ya no really like lady. Lovely Eke Oya. Good afternoon, mommy. Good afternoon. Good afternoon, mommy. I see you. Say anybody when e near you, I dey mi orun pa ekan. I dey mi opa. E remain small now. E go reach very soon. After I no get we no dey see view again, nothing to do. Na e biological mama, ije no wani. E no get we all tear born ne oyan saga. Yes. E remain small na that woman wey dem bring, wey e no get we mama. Ije boy. E no get we, where your mama no gun gbiju e. Ijo no ga agbasha wole le Kotonu hian o ma jere isian. Very soon na this mama. Ije na ge. Ije ge. Ge. Ije no wana. E no ge yamure very soon. See, forget it. Social media president, we no rest. When you do, we no forget social media president say use and do godson. But at least everybody don know. Ona pe yin gbere. So everybody don know now say, you know say, you know come talk say na because of social media, you know say na him now you face am. Say you come dey choose one because you don watch am. I good now say so this one to say Lady B&B because e bank error you know where e bank. No be today. And e don tey when Lady B&B dey regret. Because Lady B&B dey regret. Not only say make e no get we no come insult am. Make people, because people don suppose to dey insult Lady B&B since all in the sake of this idiot. But nobody actually do am. Lady B&B don dey regret and say people come dey because you e When dem go dey pray for papa, pray for mama, you go know say e get godmother, e get mama. Etu we are here boss and say where here. Uri yare. Abi? Yes. Lady B and P dey regret since, but Ohama give it a. That's why that one get lucky that the owner daughter wey e no be godson again. And that one was a good one. And Enogie wey dey find where he wan insult that woman since. He don finally insult. Enogie, we wear the World Cup wey dem give you say, both godfather, godmother, sister, brother. Hey! Everybody! Ige born ne ya tie ne ra. Say they read the word for your generation. Now you are, you see, because now you no get wetin Lady B and P take get luck now say, e go just come out. Uzwa, Ublish, Umase. All those one na talk. Wetin you want to talk about those one now? All those one na talk. No, no. Who dey comment? I no dey see comment. Abeg. All those one na talk. You don insult Lady B and P now. You don finish, right? It is finish. Another enemy Odebane. The way wey Enogie with a bone, Akpahun and all those things. When he tell the thing dey wonder me o. Enemy, e dey wonder me o. The way wey Enogie we offend na rat. They born those lizard when they do like this. They dey create enemy. The thing dey, e dey wonder o. Because the second or the third person wey come create enemy pass, no give kweya na be no give we. Why? Because he don't have any other thing that he does. Anyway, no, he no get any other work. Na saga, insult. Or is they insult them and insult them and view Magiaro. Or not what is sham that president re. Or not no or not nyewa. He do that one. You got it? Or he want again now. He no dey freak again, no. He no dey freak again. So he won't come cause the only blame wey they will blame B and P now, say B and P not talk to you that time. And we hear them meeting go say they say he dey support you that time. And I don't know that will support he dey support you. I don't know. Say, oh, you don't get wetin everybody know now. Say he no get wetin he do. He no get wetin he do. He no get win wa bijue. Ijue na no one na ni wa bo na like be. Ah, no be to born. Ena be no. Everybody, no single one even remain. Forget say they'll say, I know all those people when they vex say, I know. Lady B and P no, he no tell am. Do you know that if to say me they want insult Akobe, Akobe, they think me only me insult Akobe, make I create enemy. You know I told you guys that I'm waiting. Iye mu dia me I get the full conversation. I hear say Akobe dey do some kind kurukere dey follow Enogiewi. Even when Enogiewi go bring my pad the record down. You know I told you guys. But I don't know how involved Akobe is. Ima how involved Akobe be for Enogiewi life. So I needed to be sure before Nike do mu ogun gba Akobe. I no wan just cause another fuck up. Say Enogiewi dey insult my pa. Akobe say he dey follow her. He dey Akobe raise sansan. But did I do it? No, because I won't get confirmation. Up to today, I still dey wait. I no wan go insult Akobe, come create enemy for Akobe. Say because what you? But say you near Enogiewi, and Enogiewi don bring my pa. Ijeme, there's nothing you can do. You got to worry. But I never get the confirmation because Enogiewi ogun to gbe. Enogiewi say make they no see anybody with anybody. Enogiewi, no let anybody see anybody with you. I know they tell you so. I mean Akobe wale ni if na true say Akobe. If Akobe know wetin go focus, enemy no, he no get wetin he go do. If Akobe know wetin good for us, I dey hear am say Make e be say na rumor. Make Akobeyo dey run, make e dey hide o. Make anybody no come close to you and no get we o. If you dey hear, make una dey hear o. Because Agboya no like everybody, e no get we via ya the honor yan yo to no gbebi. So if you go near, if you go close to e no get we, you are at your risk. Because if you know who that remain, imi awe da uwe, anebwe de. If you no get we who that remain, iwe da we, ebwe de, ugbe kwa. If you know say Akobe say na truth, you dey ride or you dey hide. Because up to do I see dey wait. I say, I no fit curse you. In my own yet, but as you dey hide, if na true, you dey hide like that o. E dey gbe la the answer. E dey gbe la the answer. 'Cause e no get we, ogwo gun dog we media now. We dey here, Marema. Yes. E no get we dey find where one insult B and B. E dey say na Diamond Jasper nominate Diamond. Boss, are you? I support am, I don't need support eh. Anybody, you no get where wa gwa leke no na tie bo no wane. Oh, gwa anybody. That thing me gwa le say I really want cause Akobe. As I hear, I say, I for don cause am. Yeah, tie bo no hear me. But no, I say I really want to get a confirmation to know whether Akobe with a no get win at this. And if it be like that, forget it. Yes. You see, Anna, he said na because of Diamond Jasper, oh, mommy, you know, you no get what he do. She know. You say, Sarah, you want to tell me that you don't know that B and B. Social media president no know. Social media president no know. No, I not talk say no know. I say if you dey come this video now, I say Obiere dey fear since as he won't take call, come out for live video, come talk. Because as we all know, since when me come this media, me come miss B and B for this social media. Like and love this video. Okay. I come meet B and B. And if they say that they talk truth, I don't know whether they support am for indoor. If they say they support am for indoor, e no get way for talk am. But he use and do godmother about how many 4 or 5 years ago? Yes. If you just dey come my Facebook, my broker, so I say, Oviere, maybe, I don't know. If they find out he want to wash his hand, come on, since, because if you know B and B, you know say na person wey, even when his sister saga come, na person wey dey run, when he no want do. But he can't go use notorious saga, person wey dey do, he no get any other work than saga. Can't they go do godson? I say probably he's regretting it since, because he dey see everything. Of course, he's seeing everything when they no get they do. I'm just saying, okay? I just dey talk and say, maybe though they find as he want to run, Oviere no see. Opportunity that day now, he quick come and come renounce Enogie. Because he be one come dey set. He be one come dey say people come dey insult Oviere and his husband because of the nuisance of Enogie. And yes, even me for even do am. When they no get with bring my pa, me for even do am. Say, B and B na he godson abi. They, he come go record my pa, they come dey. Me go do am now. But me, I say, he not do am to, he no get we not do am to me. But I can't come and come dey insult B and B. Maybe Oviere, even, what's it called? Akobe now. You, I dey hear say that they tell me Akobe, Akobe, they follow no get we Akobe, they do this, Akobe, go beg the mama, Akobe, do this one. I never want cause am o. You see that I don't cause, I never want cause am o. But if na no get we, oh, yeah, bo. If na no get we, if I don't cause Akobe since, and Akobe ni, Akobe. If you dey hear now, Akobe, na no get we go see cause you. Lady B and B na nobody go cause am o, say because of Enogie o. But na he come use the man cause am by himself. Yes. So Akobe, Enogie we oya to boy zanzu we. Sarah, you are a different person. So I don't know, sweetie. I don't know whether Oviere dey regret. I just say so that make you for know. Ah, person wey be God person, godmother to person, e get e be. And then I don't know where I know, you know, you can't tell what people are doing inside. Whether B&B dey support saga from under, I don't know. But for the physical, we all can see that B&B dey use leg dey run from saga. Ole, ewu, e dey always dey run, you know, for best reason known to her, she dey always dey run. But the mistake, social media president no use we do God son. You no use am do am. But Oriere ona zanzan, abioma zanzan. Yes, but today, social media president, we all dey na my daddy. He's my daddy. I respect him. So forget, I don't forget to no get we for that one. We don't see forget. So now, so this e no get we own be. Some people dey say na e good for B&B. Well, Oriere ona zanzawa. Eh? And e no get we go regret for the rest of his life. When e be say nobody, those one when dey near am now, whether Akobe dey near am, even Monica, see, let's just be waiting. Enye ibe pegbe, my people, e no go tell. E no go tell. Make una go mark this word. Monica, e no get we coming to saga Monica. Enya pegbe, I dey see am, the thing dey come. E dey come. Una know say na Judah. Una know say e no get we na Judah. I am seeing it. The thing dey enter, I dey see am, I dey see am. My people, my popo, my popo. E no go take. E no get we go enter the saga of Ayoyowa with am. And that one record go many o. E no gree, if to say she get record when you wan come play. E no get when e dey use record, dey find 2K view, dey find 3K view. If to say e get B&B record, say for couple, e go soon. If no be this year, the saga between Monica, when e no get we hotel Sanzan Monekia, a year na ga live ban early next year. If this year pass am fiam, early next year. The thing just dey, oh, wow. E no get we the Judah. Judah na carrot. E no get we the carrots. We are, we know now, we know. E no get we the Judah plus carrot. Shey go already set. If you notice, when we dey do it, please, dey follow Ayoyowa now. The people, they no dey go there again. They no dey comment. Inyagi comment because e don still clear now say na Monica people still dey watch we. Because it's when they no get we. Yeah, say Ayoyowa say na people dey watch Ketekia. Now e no get we come say, eh? So now people dey watch am now. If e no get we no wan come saga another person wey Monica hate, those people no dey watch, they no dey comment. Inya comment, Mohammed, Mohammed, I see you, sweetie. How are you? Thank you. What's your name? Ketekia Aboki. That day, people life go full outside. Oh, history. A record that Adegbe record. A record that Adegbe. But na kpukpu yeke, ue hworo. Na here you go, I believe say na here you go get a hworo. You go even get a hworo toto. You see that a hworo? Egwu baby mama. Udege hworo ni. I believe say na here you go get a hworo toto pass. E no go tey because people don dey finish. The last person now wey be remain for this side now when Ewi wan be to get view. Na Lady B and B. Lady B and B. Yes, Lady B and B. I know Lady B and B now will be very. That one don dey regret am since. Hey. And the day when that thing beat, when e come dey saga social media president, Lady B and B don already know say e go soon reach e body. All the racing ye gbe. Because e no get we is a pastor. E no get we is a Judah plus carrot. Enogie we na carrot. Judas Iscariot. Now when you give Enogie we food today, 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 and since I hear say since when Monica take give Ewi, when they bring Ewi come for Ewi, e don tey. Now when you give Ewi, Ewi today, now you go remember. Tomorrow you don be bad person. Inyegi yalele Monica. Good evening, sweetie. How are you? Good evening. How are you, sweetie? Sylvia Gold. How are you? Good evening, everybody. Good afternoon. Inyegi yalele yoyo wa. And the see, and the handwriting is so clear. Well, you go clear because Ewi is a Judah plus carrots. Is a Judah because Ewi, since when Ewi don enter, they enter of Ekpene, e don tey Ewi, Ewi Magirenia. E don tey when Ewi come. Ijeme. If this year, you know, say as I dey talk another, I go dey say, "Hey, now be the social media." I say, "Na me and I dey do all those una useless friendship. Me, I no get friend for this media. Me won say, me won me go say media na. You got it." But when you say, "Sarah, you get people wey dey respect," I'll say yes. Just based on say with the media, you respect. Yes. I no get one, me and my friend with this media. No. Kobenu hu daga kuna matata. When I take drive my entire exile, I need your soon for media. When me dey come media, in my basuma, we soon come. I wake up one day, I say, "Ah, Corona drivers drive, Corona lock me inside here. Corona lock me in here." 2020. Yes. Now I wake up, I say, "Okay, as Corona don lock me inside here now, before the pressure come, dey think, come your day, washing," I'm like, now I start carry myself by myself, open Facebook, open YouTube, they won't call, they meet people for outside. Won't call, they do my thing, they even they sell. Bring waitress that they wear part of bra, they want, they say they meet people. That one go make Corona not too, make it not too enter inside blood. Yes. Ma anybody gbasuma well, ya do ka gbasuma, ma don't care. Even the Ketekia, no be say na Facebook I for know am. Na true faith I take know am. When the idiot come my marriage 3 years ago. Yes. I no get friend for this Facebook. He won't say, but I get people when I select, when I dey respect. And when I dey respect, no be the respect say no be even today. Earlier now, when you know you respect people, and I love them from distance. That's it. I no get with me and I dey come dey. Kobenu damn ya life mere. Come dey plan. Now we gbona wa. What do you want? No, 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 no. Error. Nine. E no dey. I be Sarah T boss. I be one man squad. Me, I no dey wait say I want saga person. Iya ti o mare we no le koko. No, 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 can ask. Take be coward. No, I come straight. And if you say mo wait saga, if you fit beat me, you are at your risk. You are at your risk. I don't look. I don't win. You got it now? Yes. So I no get friend for this media. See all those okpunu friend. Ni mi aya okpunu, I no go greet you. For me to say I dey greet you, e no reach my mind. Ye dey throw away at all. I no dey greet you at all, at all. It war, yo be my end. Yeah, I no go. For me to come dey greet you, e no reach my heart. E at all, e too at all. At all, at all. That's me. I no know how to dey follow enemy dey talk. Ayo, you wanna dey cry say, Ketekia dey plan evil for am. Now you come dey follow am dey by say okpunu friend. I don't know how to do that one. Igwa we. Ayo, you wa we. You wait, ayo, wa talk. Oh, wait, that thing wa be gbin one. Yeah, wa be gbin one. Of course, yeah, igwa. Because now you dey find people when you want to use the beat people because I go when Now so they come dey talk. Queen Rita, Rita, all of them, the guy that they beat you today now. Call. No, una dey chop una self. Hey, Rita, oh. How many people come out for Rita today? I was watching one video, they said, I come for me, work take care, and I hear what they talk and say, you see am? Iya, yeah, about 10 people they saga. Oh, No be say una dey chop una sef today. Ah, e too go sweet. I no worry Egbuwa, wa I true with Egbuwa ne. Why life you wow? Because Egbuwa ya so why? Oh, worry if you wa buy. And na that one I me dey wait. Oh, wa gbina gbina wa ezeri Egbuwa, Egbuwa ri for why so worry if you wa. Kete kia ve mone kia. Eru wa ya we media na. Egbuwa ya ri se. Ayo yo wa wan talk my people. Wait. Now because what is this one talk? Now because she buy una Bluetooth for, now because he buy una Bluetooth for gossip. I don't understand. Sarah, na Kedekia be your friend that time? No. Na because she buy una Bluetooth. You see the gossip when I hear what they talk now say, here it was a gossip, gossip, gossip. Yeah, Queen Aduaria. Now the same thing they do that time. Yes, na because I went back. I was dey class that time. Kedekia. Because I want cut phone. I not think I buy me Bluetooth o. As that idiot, we no real wase. I go say I wan cut the call, say my hand no dey pain me, and I no go fit hold call again. How you wake up one day, you make fear, fear, fear. Eh, I don enter that, and me, I already get two for that Bluetooth. I buy one 50 euro. I buy another one for 30 euro for Media Markt. If four is poor, in a we get the wireless Bluetooth wey they put for here. I get two, I sure I get two, but I no dey buy again. She come say she don't want she dey use say e good. I not plan make e buy for me. Because I wan go cutting glass. Me I go price. Me I go find another one when e go dey okay again. Before you know, because make I for no dey hang for call for him head. Because almost so typhoon. Now so he buy Bluetooth. He give oya. Which Bluetooth? The money when I take buy two land this, or the money when I give you pikin. He go ni meri ni ni meze ni ni mere ni vie. Ni ya de land this nije. Bluetooth when it be 10 euro. Like, are you kidding? Eh, you go ni ya de land when you go be land this, but land this va eh de nije na share wo ije no yo yo wa. De ti me ija share wo ije to yo yo wa. Why de land this nije no yo yo wa eh? This gossip. I hear you was saying one ninye ninye ni. That one really sweets me. I hear you was saying, Iyaga is a ninye ninye. Kete kia ve kia slave is a ninye ninye ninye. Kuya to haria. Iyaga is a mwe. A Valeria be that car when you go borrow. I don't know where for go see. Ni akoko when akoko bono kaso iharakwa. Yes. Awiya is a ninyi mote ye ninye ninye. Ekuya do aria odo wa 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 wa. Say that they jealous am. Now that same thing. And that kind inye inye nuhu danina. Not be just normal inye o. Inye we no ya gboviere wa ve ya. Jealousy, a very deadly jealousy. There are different type of jealousy, right? I thought they said there are like three or four type of jealousy. The one wey Ketekia get, na the bad one. The bad one. Oh my name, you saw. He said she was say she get money. Oh. Now you take no say she don't get. Because who get no dey jealous. Even some people no get self, they no dey jealous you. She go say she get or she get 1 million for account oh, but oga 1 million where? Oh we have you. Oh, gwale ke no na ye wo hu yo. Go dey find where you wan collect your head put. Now wetin I hear what they cry put today say, inye ninya na, inye ninya na. Here is a ninye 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 ninye. Here is a jealousy, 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 jealousy. Here na gole ni ya gbin wa. Awe de ti awe awe gbin wa ni ya gbin wa ni yes ni ya gbua. Yes, ni ya gbua. Because when I first talk at that time, say, see wetin she say you wan do. I hear you wan tell me. Awe de me give you where. Why can take no come tell you the one when I talk for inside? Let it get the buy. Now what bear you are? So for that one, say he buy here this thing, this thing wey take dey gossip. My brother, Now I take all of them join when I take run for my life. So as you see me so, if I wan come gossip, Chesto, good afternoon, sweetie. You're looking good. Thank you, my love. Thank you, sweetie. I just thank you, amazing. Na so most short women and short men be. They too dey jealous. Our jealousy is the bad one. Our jealousy is the bad one. Jealousy dey when e dey, e go dey good. You know? So jealousy dey good. Ketekia jealousy na the weak, na the bad one. I say I do video when Ayoyowa bring that Valerie, abi that Range Rover when the Coco money, Yanagaro everything when they go rent am. Whether they even rent am o, she even buy am. It's not my business. Because guess what? That one na small. Any here any. Say I dey work, yeah, I win now. I'll say I wan go carry. Na small. So why will I? Expenses, you know. Why people dey wey dey go for smaller car wey no, because motor dey make carry awo. E go reach you buy small car. If something spoil for that car, well, the wetin they call the spare, eh? The spare. That's why if you see person wey get big car for oyibo, you know say, eh, wow, you know say na don. Because spare for those cars, e go reach you, go be 5,000, e go reach you buy another small car. Yes. Na maintenance o. Maintenance. So that's why Otioma, motor ni I worry about the spare. E go reach am, e go just park am for one place because e go na ya doloji, e mi no riawo. E go reach am buy another full small car. Or park at the corner. That's why you need to say according. No look. That's why I tell una that day me. I come say I want do, me and you want do competition. I come go carry car. Yes, I go carry am. Then when something go spoil, in your way 5,000 or 4,000 or if 1 minute, then I go hold my head. Me and you. No. I go buy the one wey dem say something spoil. 200 euro, 300, 500, okay. Yes. Yes. If una listen, I tell una say the video wey Ketekia do. Ayowa watch that video. Ayowa don know say e don dey jealous am. The video wey Ketekia do say e take dey congratulate Ayowa, the day when Ayowa do that, when he bring am, you will see everything yourself. Who dey me? Nobody will need to tell you. Say this one na evil. Ke Ayowa say if na kill, they don kill am o. Iya gbiyu ane. Say that they gossip, that they plan, that they do. No be all those things I talk before. Aikata, because you dey find who you want use take beat Lolo, Rita, Sarah, everybody wey dey media. No be make you draw near body. Ayowa, you talk say you no know no gun boy. Greeting everyone, greeting to you, sweetie. No dey beat her. Sarah no dey beat her, but she call their name direct. Some presenter always use indirect. Sarah no dey beat around, she call them. Okay, I thought you said that one. Ayowa no fit even call the name o, because I dey look the video since. Oh, Ayowa no fit even call the name. Not Mama Tini, they use it direct, they talk to each other. Wa do gbele gbua. Make una come kill each other. I say na this my executive. This my office executive. I dey drink Odeku. Odeku. Adu ama mai. Aga areje. Idu ha enjoy mana. Na Ayowa with people dey talk say Sarah was right. Them I'm right and I'm always right. I will dey talk truth, you go dey talk say ugwu ado gbele ya mata nita. God, you say God no go punish you. Sarah na bad person. Sarah na bad person. Oga gbera gbiju e. Today we call. Una dey say na so Sarah na truth because Odo we that one, I no dey see am kro kro now. Why am I gonna tell you? See person dey talk, una no dey learn. Una no dey learn. Na that one make me dey see the vex for this idiot. Gree Toto. Only na where man say me rock by river. He no know nothing. A phone keke on na gwan. That one one. Now where una dey? Where all the people dey? Na that cast lady one dey talk say she know anything. Ogun gbe. She know say I know say she no know nothing. On my rock over sabi. Madam, I know it all. When the pikin be bastard. Eh, Kenny J, I go beat and enter your body. Yes. Share this video, my people. Share this video. There's no show. Share the video. Let's share the video. Share, share, share. Wa share, share am for all. YouTube, Facebook, all of them. Wa guy. No put, if they use this, you know, if they put thumbnail. Share the video, my lovely people. What is it called? Ewi Liti is regretting because now he don know say he don add another enemy join the one wey he get. Because whether B and B, B and B get husband, husband wey he make bofty, whether good or bad, that fit B and B. B and B get grown up children. When he go bring, forget say, make we forget say B and B support am or use am do godmother at that time. Let's just forget about that one. Social media first use am say, social media president first use am. E good now say as he don insult the two of them now say e don finish, yes. So let's come to reality now. Is it good that we no go be sure? Everybody wey dey, you don insult all of them. Wey B and B get sons, e nigga kpankpan five. Wey one go beat nonsense comot for your eye. I no even know why B and B wan even use person. E no use person when e dey okay on egbe gbana. On egbe gbana, oh, we come say na like when you see B and B last born go bring, e go bring a week on like this. Ogbe agbewu. E go play am like ball. If you think Ewi, when meta, I dey use am dey sing for here every day, say you will soon die. People dey use am sing for here every day, say you will soon die. Yes. So when one go dafe B and B, we want for you say you come and you come curse him wife. Say they know the way. Say you the you. Ewi Liti. Ofe na rat. You know, some that president know why he call you ofe na rat, because he know say you be rat. And no get we say nobody wey no dey fit dey insult. I mean when you make insult. Anywhere do turn. If person do you something, when they can tell you now, you know if you come tell me say why they insult am. Cause that one na personal, yes, so where ti do tell me, yes, that one is a different thing. And no get we say they insult anybody. That one na shit. Oh, what here, Bonema here. Ama wey B and B. Wey B and B get five boys. Get five boys. And husband wey e fit miss you anytime. So you fit say, he say you go come insult the man. When you come insult the man, we don tear boni ya. Na today. Ijeme. Anywhere do talk na. E no get we we talk. You no go last. Anywhere do talk. A all near na their problem dey. Eva ni emeji wo. Uto. You just look person and you feed the husband and the children, tell them with they happy. You know why me dey like am so? Obun yo. Owa bun be wa yo bo vi o any. You dey use am dey pack am for different place. Now, B and B with your husband. Social media president. He come after he don do social media president, wetin he do? He come dey cry say social media president do am. You come dey cry. After you don do a power, wetin you do am finish. Only is your bourgeois. Oh, I will give so to today say he do me, and you don't know wetin another person go do you where. You no get we where. So now social media president, only is your now you see they cry till today, and you don't know wetin another person go do you. When men no be way, only way soji. We shall see. You no wa bu na me dey like am as e dey many. As e dey many. Na your own pikin wey body no correct for Egbemagbania. We ri re emone bi abi bebe ni aye gripa gripa. Yes. Ya ge me emi pia. Ari we la dia wa. Why B&B be wan even put you? B&B was at her own risk. She was on her own risk. Come you say you be gossip, come put you among all those his son. Like really? You. Say okay, because say they use filter for Facebook. Because say you dey put filter for your video, you dey use filter, abi? Rudago will use a filter. The Facebook. You can't feel say you be human being, abi? Hey. So where that woman son for come out now, you go see come out. Where the lad dem? Never change anything. Say that people don't want don't buy. Who be that? He's regretting you. And no get who is regretting now. Because every day by the night they prove to people say he be ugly. We say anybody. That is why now. See, Akobe. Me, I never curse you. I never insult you. Even though they say they hear say they follow, no get will. And no get will go see it one to you. Very soon, oh, Emonika ni yeta ni ni we. My agree. Emonika no we get now. Then they say, hey. Very soon, we Monica, oh, if you are running. Even the ere ni ere gather beside Monica. You go use after the girl view just now, now. Yes. Very soon, we will it you start to dey beat Monekia. Because nothing now. It don't cause me and be now. It don't finish. Your phone, it is finished. Or phone, nothing we want. You can't, all those not be anything. I can't catch you. Hey, hey, this one, hey. You don't do anything again. Who you never do want for this media? Even people when they outside, and they catch Ebony. Ebony be muja we do do. Who again? No, if not true, say you dey follow, say we dey follow Akobe. You dey feel say Akobe go save you. You are a joker. In short, Akobe ma tete ye gbe bae. Cause a man may run away Akobe. Say if you say na Akobe, you put might. Say you will do another thing before this one won't hit you. You cause Akobe go even leave you. If Akobe even know what is good for now, make he run. Anyway, Akobe never show say he even there with you sef. I never see him. Akobe, they say they support you, they hard. Make it be like that. When I watch video, make it be like that. No watch video hearing. Make it not bring himself come out. Because all your jagbe, you know. Akobe, all your jagbe. Then where your jan everybody, I said, anybody. Area Akobe, no. Maybe now make Akobe dey hide. I said Akobe now lay here where he no one know say he dey associate with you. Because where he agwa lo ni agboa. And you know they add more, they join am. No fit say Akobe go dey your back o. Cause Akobe ma tete ye igbe ba eh. They go beat Akobe put. If you say na Akobe, say as they talk, say na truth. Say na Akobe, you dey put mind. Èmi náà pariwo nisan. Iju e arrest ve derio. Your mama's iju, iju na yoko. Iju na panu. See your mama here, iju e. See your useless mama. Look at your useless mother. Yeah. Umameti zugula wa. You no fit enter house make you bring 2 million come out. Una ga mudia ha ko be o mudia he Emmanuel TV Nigeria. I don't know which boy you come dey call for Nigeria. You say na Akobe. See, this one na small one. This one na they arrest your man. Na you for come know say ijue owa. Ijue mo gwa ijue squat. Ana hu ijue you worry. And ema ya nu we saga. Na hu ijue you worry ero. Niji ya squat with erero ne hu amwe ne no ge wi no gun gbu e. In bedside. Since when the doctor dey saga say that they bring people family for this media, no why ke viola dia. Ama ye mie Ije ve, o nera ve squat with oma, but e no ge we ya hu ijwe yo wanare. Ana hu ijwe yo ware, o wa ni ijwe na squat. Ijwe na ve rabae. Ijwe ya pa na du emi, na du chef mu. Ijwe le yo wa, ijwe ma mo wa. We ma bo wa ni ijwe. E no get we no build house for him mama. He come dey say na me. Shut up! And the more you dey get more enemies, so the more me dey like am because ni am make na regboa. He make le like eh. Ijwe ma mo wa ijwe ge. Ona you pa my slippers ge. See your ma. Na be he be this. Eh, ijwe na him. And no man be amo wo boy ona squat with squatting in someone's house. But now you go come man na wa bera wa bijwe. E no get win one sun wu. E you ro para we ma we gbo e we ro. Ijwe ma, omo no bi e ma. E hworo ije me. E hworo. E hworo. E kenu na ku e ma. Uwa ade iwe hworo every time. Yo, bubu ye ke gbe yo jilwa. E hworo, ye hworo hworo. O ye hworo. Ijwe na do hworo abai. Ngwa hworo ahwori. Ijwe mo wa, you forget say your man no gas. And e kena we jeni. E kena ijwe we lejina. Iya very elata baba. Since when dem dey bring people? Na no dey we go bring people, dey bring people, papa. Ama mi na eku wo wa de we mo wa no je, e mo wo boy. E mo but ijwe ma mo wo boy. Na na wo o, ijwe ma mo wo boy. O ma be bone. We are no we ya gwan. We na ila na gbera. Ayela la pa yo. Era na do 10,000 ye ba wa ayela la. Era na la. E ayela na fiera gioi. We no man up to today. We no do agwale we no gbera. We ne na ga wi jwe gine u eru mo pa be wo tubu. Cause your papa come dey era mama rejwe. Adua owe, that's why you are curse. E no get we you are curse. You are curse. Awa be you are wagbo. I will be coming back for you. See your mama oh. And e no get we come go dey record my papa, dey come dey play, come dey. Emi na gishu e, ije me. 100 years to come. He a transfer from one place to another. Iju we fit that iju we na ogi gwi me na. Alora. E no get we say one couple my parent. Na him mama video I come. Him mama, as him mama take naked. Uhi je ogi re fun him. Uhi ju we. Uhi ju we. Iju ma ye sleep and nothing. Uhe na ye blah blah blah. Uhe ogi ju we ogi gwi me na right. Na so life be. Eri agbon na je. Iju we si na yin. Is that your mama? Ime nya transfer from generation to generation. Iju e do wu. Awa bijue. Then iju na ya agbachawo from Kano to Cotonou, everything. All the koko we. Iju na you hair like Cotonou e no get we. Iju na you hair like Cotonou. Ona you hair like a Ghana. Or you hair like a Senegal. Say, abi ya, abi Benin Senegal. Ye na ye kia lo iju he. Ye na wi iju o tete my go. Obona san iju o tete my go na ona loko e. We be do agwan, uzu ogun gbue. Ejwe na yin, ejwe mo wa na. Uma eke ni jwe be le jina. Ha be si e la dian ba. Uma da kere we be e tu gbege, oge social media president. Ogi gbele sa di ma ona gbele le ya. A na ri ijwe la dian na ma pe bu. Aye ma hian. A ma pe bu na ma wo. Ube hian ne we are so. The time if B&B decide to beat you now, shook am for your eye. People gonna talk say B&B wicked. When dem dey forget wetin you dey do, Ogun ga gbiyan, you are born like gbe for real. Wetin you do so so so, when e even do for you, no be you do for am. But later people go dey talk say so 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 wicked, Ogun ga gbue. Una never see am now. For example now, B&B still decide or other people still decide to nick am. Iya degbe di jeri yan zu popo ijo he. It's very wicked. He's very wicked. Yeah, he's very wicked. If you be a be now whoever Jemmy when you na gbobokewu. Iya igbe ya, they use it go hold the no me who go say he's very wicked. See, we shall see. Not be this social media. We move. Share the video. Thumbs up on YouTube, Facebook, and all. God bless you. I will see you guys later. So my people, confession don enter their body o. See, me, I no dey do saga with lie. They always saga with all okay. No, I can never do saga with lie. I time no je. You see, Anna, wetin I talk last year. Wetin be truth? Truth. Even if you bury am for rock, e must come out o. Now they don dey come out, they say, "Sarah, you were right." Of course, my people, now you, I'm going to still coming. I never play the video when Ketekia, the small record, if you when Ketekia we are you what they when they brutalize. Ijeme. We dey. They won't do, say they won't gather. I hear you say they won't gather beat. You won't bring Ketekia men gather they beat today. My people, there is a war in Iraq and Iran. Yes, Iraq and Iran. Iraq and Iran. No be. Ya zazekwa. Oriobo. Oh, blah, blah. Oh, blah, blah. Ya zazekwa. Hey! And more has still coming. This Facebook, saga continue, saga 4. We dey here. Share the video, like and love. We move. See you guys later.